Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. KPU Banjarmasin menggelar bimbingan teknis tupoksi PPS pada pemilihan wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di Hotel Gisain, Jalan Ahmad Yani, Pal 4,5 Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 18 Juni 2020. Kegiatan yang diikuti ratusan orang itu bertujuan untuk memberikan beberapa materi sebagai dasar cara kerja wan tugas serta kewenangan PPS. Untuk lebih efektif. KPU Banjarmasin menggelar bimbingan teknis tupoksi PPS pada pemilihan wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin di Hotel Gisain, Jalan A Yani, Pal 4,5 Banjarmasin Timur, baisukan Kamis 18 Juni 2020. Kegiatan yang diikuti ratusan orang itu bertujuan untuk memberikan beberapa materi sebagai dasar cara kerja wan tugas serta kewenangan PPS. Musalanya ada di atas, nanti salat juhur kalau musalanya itu mungkin 10-15 orang mungkin maksimal, nanti bergantian aja. Ketua KPU Banjarmasin Rahmiati Wahda wayah ditakuni Prima TV di sela-sela kegiatan memadahkan, Bimtek ini adalah pembekalan bagi PPS mengenai tugas wan fungsinya, sehingga mereka sudah siap dalam pelaksanaan tahapan Pilkada 2020. Menurut Rahmiati Wahda, dalam kegiatan ini yang lebih penting dipahami oleh peserta adalah mengenai verifikasi faktual yang diselenggarakan mulai 24 Juni hingga 12 Juli 2020 terhadap dua pasangan bakal calon dari jalur independen. Untuk hari ini memang adalah namanya pembekalan PPS. Bu, untuk verifikasi faktual itu nantinya kan yang mereka lakukan ada yang dua pasangan calon itu nggak, Bu? Iya. Nah, jadi verifikasi faktual calon perseorangan. Di Kota Banjarmasin ada dua calon perseorangan, dan itu nantinya kita siapkan bagaimana dengan kondisi COVID seperti ini. Tetapi untuk juknisnya belum turun lagi. Halnya seperti apa yang sesuai dengan protokol COVID-19. Mudah-mudahan sudah ada juknisnya sehingga kita bisa membekali si PPS ini, yang pasti keselamatan mereka yang perlu kita jaga. Rahmiati Wahda berharap bubuhan peserta Bimtek agar mengikuti jalannya rangkaian kegiatan dengan baik sehingga memahami teknis atau tugas pokok, fungsi hingga wewenang dari PPS dalam penyelenggaraan pemilihan wali kota wan wakil wali kota Banjarmasin tahun 2020 agar materi yang disampaikan bisa dimengerti wan diterapkan wayah bertugas.